Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Kedam tangi pia chalsia song pen mas reli kedeng pon ahu jai kathar pen inoda pherangke klembang phu pen lam kachip ho pon aputhak pherangke amai pen epia chalsi yud wing atum pen lamvoi ki pipon di phualong kedam tang pai pai ni phai inkoyar ni epia chalsia song pen mas reli pedopon si armu chejeng pondo la pen aphi disia phan pin pura lo pi pajer pon edaphi disia sai hem atheng no along jai kathar pen kachipang no ahut inut pherangke klembang phu jai kathar aphan ason karju pedopon lo apithu jai kathar pen inut pherangke angbong lam je phodut dolo lasi labang so puthak pai pai ni phaing kora hini arni epia chalsi yud wing atum pen lamvoi pipon lo lamboya long kaning je pon ke inut pherangke klembang phu jai kathar aphan media aron penle halabang so hut karjupon kali pusi pherangke amai long lam the je paklang pon lasi epia chalsi yud wing atum pen lamvoi ki pipon alam thele angton pen arjuponik sina niltum pini nautum aphan adjustment nang kan nang ko katela lo nilitum kedam tangarni tarik ingkoy nilitum autonomous state aputhak lapen 125th constitution amendment bill aputhak lapen ke EGR rejar aputhak osong thaksi pena na isul pen ajok nilitum government funding kang samsi pen nilitum peaceful rally dolo halabang so rally nilitum bang bom pen dat disia sai hamalong on nilitum palelo la pen nilitum amai phuben danglo na nilitum songja potung aman kedo dc along an chitong damsi nilitum atumang alam memorandum bangda idamlo la memorandum pidet la phi kewang unuhut dc sai ham componer lo rangke tum nilitum ka song apothak ar judun lo halabang so karju unuhut kena an alam the nilitum akimang ason an than peklar dun lo karju pen ate sitame inut a reporter abang alangli hanke kadu bora chini holo sar im tiso alangli nilitum amai phu phat lam the kar judun ahut nilitum a president pen klar dak alam alangli fan lam boy det afisita peklar dak afisita alangli ke kali sar losomsi alangli bangke alam nenjedun lo nilitum lang pimelo kosomsi hala suhut sar im tisto aki hayafan nilitum me phuben bongo sena ku pulong pop ma labang so alam nilitum ke cheng me kidut alang lam the isi nilitum lang lola ben ta ben arju pe me kalo alang li hala suhut kar judum inut media hoi ason pele alang li kar judum kali da ason nilitum the tam long media to me se ethics to hala so ethics of peng alang li question man kar judum kali hal da alang li statement ki pi so sin lum the dam long ben debate kivan ji lo sonang deng salang li bangke lama ningche dun jong lo athima alang li arjulo jaya ke thara ki haya phan nangli tum aprang ke sidul pangtang nang ji sidul sikiha put stami nona bangke nang tum aisu chilar plot mat autonomous ket hangro pusi nilitum party aphan akoi nang pila sida lake pini kar biang long arab di mahasawara chini nilitum a party pen hakki cheng pen non anta nilitum aisu chilarle alangli bang nilitum aisu chilar plot pu labang so akoi ni ki dia bangke la ke nilitum chichak dingun e la pe nilitum alangli la puson alam kan ni tena pot rat phan pamang huizia dirta ki ponji ba ki manglong ke nilitum la ke alangli phan la puson asai bang ke ta peklen long le ta paning je long le pela son sun jong si aisu chilar plot pu alam ning je ver polong te alangli tal kadai ki tanji pusi nilitum a channel hoi pen pachini pon nilitum adu ka be media phan le nilitum ki pugali nong ke nili media po amen pe le ni dalang phan ki nilitum lamboi ki pigali ba pachini le pugali enul asar im ti so alang le essay enut alang li
ino ka karbi pu amen ben sini jala pan chunri lo nangli nilitum episosia ki manga lamba chini pa me pen la puson aisu chelar plot pu nang ki pu bangke nilitum tam mang hu haklo final tum langdam tame MSc election hut MLA election hut la pen non nilitum MP election hut astame nilitum manifesto lang ikno a manifesto lo masi autonomous state ke laga aprang si bil number 1 of autonomous state ke long bek nangi posi pe long bek bi ni tum ke alama ta do la pen nana tum suntu banda la office of bear hola volong ka min tum ki top do hem prek alam sin tum ta ke top aka pen tum top te na tum lang nam tami tang te ni tum a manifesto long ta do era fisita alang le ni tum isu chelar plot ke ko mat lo nang li phanang e toy kumas sila bang salam na kaping khat lo hala bang sinil tum ka jugang teng lo lang khat laben jai ka tharang li bang pulo nilitum aprang man ta autonomous state ta hang bom lo laben non na ko ba paragraph 2 sub paragraph 7 ating pen council long election ka pedo laben da preparation of voter list la ka du kawe aron salam nang ji pula bang so I sun da pen yani da arni an ta nilitum or thip la alali fan memorandum alu ka peklang lo puli pilos da lang ni kroy dun de ko piat helo lage lasi na pusono bangke nangli claim de da sonte bahalo suta argue dun de da sonte la puson nangli ke thak alam pen nang boy de finally me thang ka chini ben ka chini ateng le do sonte la puson nangli fan bongo sena bota nang pilo ko cha ko la pen tu angko ni litung isi ningduk kecepak lang abang ke lah lo itu minggu lo tema atumi district press club lapian dah dipu press club atum budi ni itu mamai pupan alang itu abang lason media pan nakang cekpi lapo support alang itu minggu lo lapian jaya kathara ki hai pan lapo son kembom lote ni tum alang li pan ke ni itu media hoi pengke boycott deji hai tak kan gedu lasi alang tum bang solam ningjelo alang tum media apan la puson ni tum asa jaya ka thala puson brongo sena pu ki pudam athe ko pima puson la puson incident nge plan ket ma ala alang tum la ta lang pamika sonte messenger sitame alang tum ta ningduk chipak lang ga mi thang media phansi la puson alang nang rok klop na pochi viral lo kadu tini lo da salang tum ta sorry in tiso ki ha alang tum hang ka chumuria teng salang ta labang so press meeting lo nito party fan present na kulo lake alang ta lake isi asailo posni litunta chini dun lo labang kentum an alang lang ki pudun oya thaya be sitame alang li tum phanili tum kachungri gang tum bang kala lo ba tum lam theke paklang tum bang la lo kitam tang arni media phan juno dak alam pen kipu mane lake underground atum ben se TV lo panta inili tum thekdam long BJP lo songja po tum mala amin ko sama kan gura killing ke hai MSc di EM bodi alang job ta la puson juno dak media pan kan check to lo la pen so taxi prek jama media pan pena an BJP lo songja po tum kan check pasodak do sita hala suhud abatai la puson incident plan era phi sita alang tum kitam tangani horeson nil tuma ame phu fan alang tum joine son press meet ki phal ben ka chingwai pu alam nil tum thaidan nong le laso bela posi ahin penil tum actually alang tum han lamboy dindil lo sistema ahin penil tum hara tum kar biang long is best kar biang long aran marat tum phun mang nang ko pigan lo nang tum labang sok thak lam thei si ke alang tum han lamboy dindil nang ibon pu amasi ang kun tum chingwai thalo ton nang te rat si ki thalang pu ma ne tum thasi pini labang sok press meet on ke han lasi alang tu bang la puson one sided abang ke claim ke data somte pusin ni tulang chinori athe media lo bode lating neutral body alang tum ke la ke tum chini lo pupu alam ta ahok abirta rat phan ke paklang vek nang ya tum lo media tum ke lasi hala so ahok abirta ki van la puson al journalist plan pe menanji media tum apart made media tum ang hortipik ituma det long ke pa messenger phan alang tum media hoi pensi atop anu sita
kopi alama towar hingno ponon kumane corruption ponon kumane sakuri long le ponon kumane lason chuplanget ponon nang tu media hoi pensa son tin tala ke wrong atok anu tamela ge leji laben wrong long kopi si muni tum news kelo mahala sa ahok positin ji lasa ahok alam kalidet rustame rok dungi kopi si galam mahala sa ahok tinpo lasi media akorte tum genuine jong si claim lo polonte itu ma det itu ma long ri itu nang litum media hoi pentai isi ket hedung apilar somsi la kan plan ko itu ma det long ri lo Karbi Daily News apherang ke khoya tiso abai Khamren Kramsa Guest House atheng no pen tobe por phai sira achitim apor malom ingbode Karbi Daily News channel atung Ford Foundation Day ketalon kidun pen Hamren Kramsa Guest House along ajo sangkoklu Lason si bike abangke Kramsa Guest House building arumsi pasangkok ajo por phai sira achitim apor malom labangso bike abangke kanghu pon pidetlu Lasi alangli hin pen kachoning ripon abangke pon abang aling sitami ke pon adim pen nangche thonbek tha athe nilitum pherangkya sai ke klem kai ke sitami kedam ke bang joy ke aphansi chongdat chot pen pusitami chenamlo lasi madu abang phule nang pon pi sitami ningkemi ning klar sa pen ke pon adim amat nangche thonbek tha la pen theklong abang aling sitami 8011770964 la pen 8135818136 along Kepachini Japan tuning report Lapen bike bearing registration number AS14K7820 bike amen platina 110cc color black and red lasi pona bangaling sitami nangche thonbek thapusi alangli hinpen tuning report amripen hemari bongrung Karbianglong news Union Minister Harsh Malhotra West Karbi Anglong Hamren Rong Sopi nang kahumri along Karbi Students Association atumpen pinpur alu pipa jerdun. Nonapor Karbi Anglong Arlo Pregjam Adim atok anu antami kedam kevang avarsai mesen nangji lapen ke Charlie avarsai tami mesen nangji akenang sotu pen ajok ke ong dung alam thei tok jer alu along tok pami pen West Karbi Anglong Hamren Rong Sopi Union Minister Harsh Malhotra nang kahumri along Karbi Students Association Hamren Regional Committee atumpen pipa jerdundu ke ong dung tok jer alu along ke jongpon alam thei mepu prosonto ingti pen pherangkya thengnu ke paklang pon ke lapu henlu Sompen memorandum kipidin makala solo kipisi kita gimana support nak dapat kasih. Afrangsi naltum perangke abitung utum pinil bang so por ki me hut ya itum Union Minister nang kahomri long tum Karbilo Charlie Songpen niltum memorandum kipida malong labang so puthak nilitum pidun pajir lo stame rat aphan kapachini megji pupen nang litum nang kahomri pon nang litum pan suri akeropi lo memorandum along la ke ketok ka prek kalilo ke chengsi lake ilitum waru nepin deneu nepin auwe ilitum Karbi akai na kache song ben mate itu makar inai lake article 244 lo lasi nilitum pini yese Hamren Regional Committee pen sitame nilitum labangso ase yang tong pini alangli inu Union Minister Harsh Malhotra ke hayal ke bang sitame nilitum Cisik pa mepen article 244 bangke tok jir pen tame pidun lo la pena bangke angno pati bogdun si nilitum angno angden sitami article 244 bangke nang pacun pivek tang jipun nilitum tanpa jir midun lo la pen number 2 bangke lalo ilitum West Karbi Anglong jasemet pet ilitum kacesong nang waret mate kedo sojo nai lake border lo kedam tangan ni pen sitami border issue abatai Karbilo Charlie song pen chot kali ladak kadok kowe dak local citizens different social organizations pen itum cerap ciri pen ceklo aningkan ahoy adu ahoy farmer itum suluk sodak pen kace song nang lapuson dolo sitame piniarnian sitame laso adu ahoy aprangateng ke plengli mateng pen ke pathir thipji aphan ladak state government pen sitame initiative and aid rason si theklong lo kedam tang dame regional committee isi seng lo sitame halata kele dan ninga lele de rason si litum thekdam na si labangso puthak sitame labangso Meghalaya pen West Karbi Anglong border along pan sitame permanent solution je ing samjin pen kewang jiar ni sitame lapuson border men pen thangnat ka chihuri kabetia jia phansi nitum memorandum along sitame nu point number 2 along bangke nitum immediate interstate border West Karbi Anglong pen Meghalaya bangke permanent solution 1 pinai busin tum jongpon lo second third point bangke lo third point bangke pinili tum West Karbi Anglong ke Asia district bukeli tum kachi pujong itum ladak taunang bong sitame
towar ki me tum theklong piklang ahok tema bini Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon tum CM sar kabor ipen towar ke ong dung adim ke nanglelo sita lapen le tum ke dorji kalilang bini langdam sinang nili pen sabuda ke dam towar habit haramason khulik ke thesoso kali haladak arar tum kisung hektik dam towar ka cheleng bini council bas difu ke le ia phan towar ke heno joine 12 ghonta nang koklason sin tum theklong lo lasin li tum ladak highway phan sita me ladak nili tu sabuda nil tum hanglo lapena bangke tumpreng pen khanduli via hamren bet lapeme le tum toklo atinon asamala nang le postame laso towar ke kewangjier ni tum han dordela athil nitum tame Karbi Akhai tame kewangjier ni chingthur bomji lapen infrastructure tum transportation tame dak business tame kaching thur doji pulote towar bangke thekrong mate ningthe thip nangji lasi highway bangke nang piwek nangji pulil tum dak tumpreng du khanduli lapen lapu hamren koi pruni tum pipon lo lapen bangke aku isi dolang highway ladang litum ke hangdun boy thalang so pen jiri kendeng pu khiruni kroipet latan litum hangdun lo athe non stame theklong lo la khiruni at jengkha pen khiruni ke dam towar ladak ke highway dowek nang jia towar long sipini krong ni dawe la pen side bam dawe la so joine gari ka chepek sung piklok accident ame koal ne lo la so towar ki bi joine la sila dak highway nang piwek nang pusin tum jong dun lo la pen abangke West Karbi Anglong long ilitum natural resources topik itum arlong pen cenglok sangti pen cenglok kaprek dopik la pen cutiki jopi pen kacho somstame cek pen cenglok ilitum arpek pen cenglok hanso ilitum kecual sontame tharve jangpong kaprek ilitum hormu daklong sitame laso hormu phala dak pen productivity ke wania phala dak ilitum thang awar sayave nasin ilitum dak West Karbi Anglong pu khirunia part la pen jengkha part nat ke nok tame pik la so nok tame kacho jora thayave lasin nitum dak sugar mill hanglo lapen bamboo industry nitum dak hanglo lapen kaprek industry la dak wan nangji punil tum hang dun lo lapen lastly bangke ilitum West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong farmers tame pinya por ke me khod nil tum jong dun lo pini Karbi Anglong long bangke kacharlia hina bangke Karbi Anglong angkang tame university sibet lang ta full fledged kalilang lasila tame prabjin pen full fledged tangpi nangji lapen bangke West Karbi Anglong long bangke science kacharli award sai belang lasi science kacharli award sai dak nang pinangji lapen dak hamren along sitame isi mesen na college dak waisong college sitame ladak full fledged college nang pinangji pusi niltum dak memorandum long jongpon lo napen nilitum thekthedat sitame Karbi locharli song pen alang litum kaningji alam mate hindi alam pen niltum chingki dun bor isi litum akemang tame waida klarsa pen litum than dun lo lapen choro nangji ki ongdung ladang litum Karbi locharli song akemang long iltum ninga chi thena isi mate Karbi Anglong Autonomous Council pen memorandum tame litum kaching bar kri sigi ong lo lasi la anang bong pen tame litum radak aki ongdung apona bangke chunwek ji pusining thedam lo आर्टिकल 244 के बारे में क्या कहेंगे आप? अभी मैं यहाँ पर जो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में डेवलपमेंट को लेकर के एक बीड़ा उठाया है। 2014 से पहले आज़ादी के बाद से लेकर के 2014 तक केवल 2 बार अलग अलग प्रधानमंत्री नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की प्रायोरिटी में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं। 14 से लेकर के अब तक वो कम से कम 50 बार यहाँ पर विजिट हो चुका है और उन्होंने अपने मिनिस्टर्स को ये हिदायत दी है कि हर मिनिस्टर वर्ष में कम से कम 3 बार नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के डिप्राइव्ड डिस्ट्रिक्ट्स में जा कर के वहाँ पर डेवलपमेंट और लोकल जो वहाँ के रेजिडेंट्स हैं उन लोगों के वेलबींग के लिए जाकर के रिव्यू करें कि क्या प्रोजेक्ट्स कैसे चल रहे हैं। उस निमित्त मेरा आज यहाँ पर वेस्ट कार्बी आंगलोंग में आना हुआ है और आज यहाँ पर सेल्फ हेल्प ग्रुप के और फार्मर्स के ग्रुप्स के साथ भी मिलना हुआ, लोकल जो यहाँ के स्थानीय निवासी हैं उन लोगों से भी मिलना हुआ। बहुत अच्छा लगा कि इस क्षेत्र में सेल्फ हेल्प ग्रुप 500 से ज़्यादा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं और वो लोग आत्मनिर्भर हुए हैं, उनके मेंबर्स, और उसके साथ साथ देश की इकोनॉमी में भी अच्छा कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। और सर जो ऑटोनॉमस काउंसिल जो डायरेक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल अपना उनके सभी मेंबर्स से भी मिलना हुआ। वो लोग यहाँ पर अच्छे से काम कर रहे हैं। उनको स्टेट गवर्नमेंट
फंडिंग के रूप में मदद करती है और लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट का, प्रधानमंत्री जी की योजनाओं का लाभ भी यहाँ पर अच्छे से मिल रहा है। ये भी जानकर खुशी हुई कि जल जीवन मिशन जो प्रधानमंत्री जी की एक प्रायोरिटी है, गाँव में नल से जल पहुँचाना, वो इस डिस्ट्रिक्ट में 50% से ज़्यादा एकम्प्लिश्ड हुआ है और बाकी भी जल्दी ही एकम्प्लिश्ड होगा। सर इसका रोड के बारे में 5000 का जो रोड्स के बारे में फंड्स का एलोकेशन स्टेट गवर्नमेंट पीडब्ल्यूडी को किया है, तो मैं ऐसा मानता हूं कि जो यहाँ के अधिकारियों ने मुझे बताया कि अगले 6-8 महीने में यहाँ की रोड्स की कंडीशन बेटर होगी, रोड्स अच्छी बनेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।